Perhatian, pada tanggal 2 Desember ini, tadi saya menemukan suara aneh di hutan. Lah, tepatnya di sana. Coba nanti kita dengarkan lagi. Mana ini? Nah, dengar nggak? Suaranya ada di arah sana. Coba kita dengar lagi. Hah, arah sana. Suaranya mirip ayam, tapi ayamnya nggak ada. Aneh kan? Oh, arah sana. Ini terjadi pada tanggal 2 Desember 2021 mau ke 2022. Hati-hati ya. Hati-hati, jaga diri.